Hai guys, balik lagi di Indotech. Sebelumnya kita udah nge-review headphone gaming murah yang berkualitas. Kali ini Digital Lions K1 Mecha 10 keyless. Keyboard mechanical murah yang harganya cuma 400 ribuan aja. Oke, langsung aja ke review Digital Lions K1 Mecha. Soal packaging, Digital Lions K1 Mecha ini hanya ada keyboard dan kartu garansi dan panduan pengguna. Tapi ini udah wajar karena harganya yang cuma 400 ribu. Soal desain dari keyboard mechanical ini, desainnya cukup familiar dengan keyboard-keyboard murah yang harganya sama. Seperti Imperion, Funtech, dan lain-lain. Untuk body build-nya, masih sama dengan mechanical keyboard yang murah lainnya. Bagian bawah plastik, dan di atasnya memakai base metal. Lalu untuk keycaps-nya, gue suka dengan desainnya, tapi masih banyak yang meniru keycaps dari Digital Lions ini. Untuk LED light-nya, tidak seperti Imperion Max 7. Tapi, Digital Lions K1 Mecha ini memiliki 6 baris LED light yang berbeda warna. Untuk build quality dari Digital Lions K1 Mecha ini sangat baik. Berikut hasil tes build quality dari Digital Lions K1 Mecha. Untuk kabelnya, dia sudah braided dan memiliki gold plate. Hal yang paling gue suka dari Digital Lions K1 Mecha ini adalah dia memiliki kabel manajemen yang baik, maupun di kabel atau di keyboardnya. Untuk mode LED light dari Digital Lions K1 Mecha ini, lumayan lengkap untuk budget mechanical keyboard. Semua fitur itu ada di Digital Lions K1 Mecha 10 keyless ini. Untuk switch dari Digital Lions K1 Mecha ini adalah memakai blue switch yang dari Outemu, yang bisa bertahan sampai 50 juta ketik. Untuk pengalaman memakai Digital Lions K1 Mecha ini sangat enak dan juga sangat ringan. Berikut suara dari blue switch Outemu dari Digital Lions K1 Mecha ini. Digital Lions K1 Mecha ini juga memiliki karet di bagian bawah, supaya keyboard ini tidak mudah bergeser. Untuk pengalaman, gue cukup puas dengan mechanical keyboard ini. Desainnya yang minimalis, build quality yang kokoh, kabel manajemen yang baik, serta LED mode yang banyak, membuat gue makin puas dengan Digital Lions K1 Mecha ini. Jadi kesimpulannya adalah Digital Lions K1 Mecha ini sangat layak untuk dibeli. Desain yang minimalis, build quality yang kokoh, serta harganya yang murah membuat Digital Lions K1 Mecha ini sangat layak untuk dibeli. Lalu, apakah Digital Lions K1 Mecha ini layak untuk dibeli? Pilihan ada di kalian. Oke, itu aja review dari Digital Lions K1 Mecha 10 keyless. Jangan lupa like, komen, share video ini, dan subscribe channel ini. Gue Marcel Samuel, see you for the next video, and ciao!